Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana. Matukũ nĩ 7, mwai wa 7, mwaka wa 2022, syũngamĩte saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na kwambata mũno, ateti elĩ anene ma ivĩla sya ũsumbĩ, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa President William Ruto yĩthandĩka kũya Marsabit kũmantha kula, nayo Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua maivika ngalĩko sya Kirinyaga kũmantha kũkwatwa mbau nĩ ene nthĩ ma ngalĩko ĩsu. Mĩthenya 32 ĩtiele yoka nĩ kenda ũsethĩa nĩtwalika ĩlevenĩ. Na ĩndĩ twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala nĩkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. IEBC kũweta nĩyĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya ũsakũani wa ũw'o mathangũ ma kula maivika Kenya. Raila kũleana na maũvoo ma kana ndakeekwa nĩ ũsakũaninĩ, Ruto aimwenda aeke kũlikĩlĩĩla IEBC. Nyie ndi mũkũũ, kĩĩ kya ũseneta no nĩtasya, easya ũkĩvũtha kĩbwana. Na asyai vamwe na ateti kũkanw'a ĩũlũ wa syana kũthi mbũmbanonĩ sya ũteti. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23515, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye no ũkaete woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengelelya. Na twambĩĩe vaa, vatiele mĩthenya 32 ũsakũani mũnene ũtwaiwe matukũ 9 mwai wa 8. Yu nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya ilio mbunge IEBC nĩyendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Kwĩ ũmũnthĩ, mathangũ amwe ma ũkũnĩa kula nĩmavika vaa Kenya maumĩte nthĩ ya Greece, na vala mavokeiwe nĩ makomishena ma IEBC matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Wafula Chebukati kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA nĩ kũya Ilovi. Ĩtina Chebukati nũtwaisye ũneenany'a na andĩki ma maũvoo ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas, vala waisye kana nzama ĩĩ nĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũsakũani wĩna ũw'o na wumĩlu, aithingĩlĩla kana register ĩla ĩkatũmĩwa nĩ ya nzĩa sya mĩtambo kana electronic. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kĩtambasye, Benjamin Mwaka, ngewa ĩsu yĩ vakuvĩ kũvya, na ĩndĩ yavya nũkwĩthĩwa aitũĩvũĩa, nakwa ndiũnengeleleo kwa wĩthĩanu. Na tũithi na mbee na maũvoo meũkonea IEBC nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule nĩ wamwenda mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati kũeka ũvĩngĩĩswa nĩ ala wameta ta anyanyae make, e vo seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Masika Wetangula, katĩ wa angĩ, na kũendeea ũselesya maũndũ ma kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene. Mule easya kana no nginya maũndũ onthe ala matonya kwasya kula sya mwene nthĩ makakunĩkĩlwa, aikũlya vethĩwe ũthei wa ũla ũnengetwe kandalasi ya kũtumbĩthya mathangũ ma ũsakũani. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo na Matungulu. Vatiala mĩthenya 32 ũsakũani mũnene wa kũvika, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule easya kana ve kalata kavithe kũkonany'a nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, na no nginya namo methĩwe maumĩlĩte nesa na kũtavya mwene nthĩ ũndũ meyũmbanĩtye kũkonany'a ũsakũani ũũ mũnene. Nataka kuuliza Chebukati, wiki mbili zimeisha, nimeshinda nikikuuliza kama tutakuwa na uchaguzi wenye haki. Jana, juzi, tunaanza kuona maneno kwa mitandao inashikanisha Mheshimiwa Seneta wa Bungoma, Mheshimiwa Moses Wetangula, na magaidi hatujui wanatoka wapi, kutoka Ugiriki. Mimi kama mbunge, hatutakubali na hatutakubaliana na wewe. Mule nĩwamũkũlya mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati kũweta ũla wilĩĩlĩtwe moko kũmbany'a mathangũ ma ũnyuvani mbee wa yĩseso kana matambya onthe kũvikĩĩwa mũthya. Lazima utueleze kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kura inachapwa na nani, inachapiwa wapi, na nani anasimamia, na hatutaki wizi. Hatutaki wizi. Hii nchi tumeona mateso. Vaeweta kana maũselesyo kana maũndũ ala mate na ũthei nĩmo matonya kũete ithokoo nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na no nginya maũndũ aa onthe namo makavyaĩwa ĩtheka kana kwĩsũvĩanwa namo yĩ ĩvinda yĩtanamba ũsonga. Kura ya wananchi kama hawa wakipiga kura ikipotea, tunaanza kulimana. Chebukati, usisahau kuna ICC kule Netherlands. Ukicheza na hii uchaguzi ya 2022, mimi hata sitangojea ICC ikukujie. Yu nũendee na ũweta kana ena w'o ki kana ngwatanĩo ya Azimio la Umoja ĩkavikĩa na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na no nginya nayo nzeve ĩkathew'a kũĩkĩĩthya kana nĩmasinda vate na thĩna, na kana vai vata ĩvinda ĩkaendeea na kwanangwa, na ĩtina kwĩlaĩsa ũkwata matunda maseo ma ũsakũani mũnene. Tunakupatia siku tatu ueleze Wakenya ni nini unajua, ni ukweli uko wapi, ili tujue vile tunashinda Kenya Kwanza asubuhi, waondoke kwa mamlaka, wachukue virago, waelekee nyumbani, Ruto aende Sigoi akalishe ng'ombe. Amolo Odinga, nĩmwonenga Azimio, nĩmwonenga Raila, kwamba nĩ kura sya Raila. Wakenya wameamua, rais wao wa tano tunamjua vizuri ni nani? Ni Raila Amolo Odinga. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno, Boni, kwondũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ yu nĩenda tũsyokethye ĩla livoti nĩtwĩmenete wĩto, tũsisye kana Wafula Chebukati nũkwĩthĩwa aisũngĩa maũndũ amwe ala mawetwa nĩ Mheshimiwa Stephen Mule. Vatiele mĩthenya 32 ũsakũani mũnene ũtwaiw'e matukũ 9 mwei wa 8, yu nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya ilio mbunge IEBC nĩyendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Kwĩ ũmũnthĩ, mathangũ amwe ma ũkũnĩa kula nĩmavika vaa Kenya maumĩte nthĩ ya Greece, na vala mavokweiwe nĩ makomishana ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Wafula Chebukati kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA nĩ kũya Ilovi. Ĩtina Chebukati aineena na andĩki ma maũvoo ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas, nĩwaisye kana nzama ĩĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩna ũw'o na umĩlu, aithingĩlĩla kana rejista ĩla ĩkavikĩa na kũtũmĩwa nĩ ya nzĩa sya mĩtambo kana electronic. Benjamin Mwaka nĩwavĩvya ngewa ĩsu na ĩndĩ nũkũtwĩvũĩa. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC ũmũnthĩ nĩyathokya vaa Kenya mathangũ ma mbee katĩ wa milioni 132 ma kũkũna kula. Katĩ wa masandũkũ 128 ala mavika mokonĩ ma nzama ĩĩ ũmũnthĩ, 111 nĩ ma kĩvĩla kya ũseneta, kenda nĩ ma kĩvĩla kya ngavana na nyanya ma woman rep. Kwĩ ĩoo, aatĩĩi ma mũteti wa ũsumbĩ Raila Odinga manaĩ manaweta IEBC na ĩvango ya kũtumbĩthya mathangũ ma ateti kũtetheesya nthĩnĩ wa ũng'ei wa kula. Nzama ĩĩ ĩyĩtetea nĩyaweta kana mathangũ onthe ma ũnyuvani ũũ ũkĩte metumbĩthĩw'a kũya nthĩ ya Greek, na ma kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩmo makethĩwa ma mũthya kũvika vaa Kenya tũtavikĩte matukũ 30 ma mwai ũũ. All ballot papers will come through Jomo Kenyatta International Airport. There are no ballot papers which will come in the country from any other place, as alleged by some political leaders. Polling materials are being printed in Greece, Athens, Greece, and the other factories in Greece, and that the commission can confirm. Mathangũ amwe ala mavika ũmũnthĩ nĩ ma kaũntĩ ya Kitui, Ilovi, Wajir, Trans Nzoia, Kwale, Garissa, Mombasa, Tana River, Embu na Taita Taveta. IEBC nĩyendaa ateti na mũno mũno ma Azimio kũeka kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa maovisa ma nzama ĩĩ. Kwĩo, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya Azimio, Junet Mohamed, nũnawetie Chebukati e nthĩnĩ wa maũneenany'a ma ũkola e na seneta wa kaũntĩ ya Bungoma, Moses Wetangula, maũndũnĩ meũkũnya kandalasi ya kũtumbĩthya mathangũ ano. He is a Bukusu like me. We were born in Bungoma, and I think that is perhaps the reason for profiling. But as a commission, as the chair of the commission, I've never sat with an individual to discuss procurement, and I think it's very unfortunate that some leaders can stoop so low to try at this point in time to try and malign the character of the chair. IEBC nĩyevĩta ĩtũmĩa nzĩa syonthe ila syĩvo kũĩkĩĩthya ũnyuvani ũũ nĩwatwaĩwe matukũ 9 ma mwai wa 8 mwai ũkĩte kwa nzĩa yĩna umĩlu na ya kwĩkĩka. Amwe ma ene ianda maũndũnĩ ma ũnyuvani methĩĩtwe na maũkũlyo kũkũnya register ĩla ĩkatũmĩka ya kũkũnĩthya kula. IEBC ũmũnthĩ nĩyaendeea kũthingĩlĩla yo yĩatĩĩe mwamũlo wa koti na ĩkatũmĩa tũmasinĩ twa kũkunĩkĩla akũni ma kula. The judgment held that the primary data of the register of voters is the biometric. So it is the primary register to be used. Na ĩkũlyo mũtĩa kwa IEBC ĩ ũndũ yambĩĩe ũtumbĩthya mathangũ ma akũni ma kula, ĩtaaĩsa ũtumbĩthya masyĩtwa 16,000 ma ateti ala me ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Nzama ĩĩ nĩyaweta nĩ maũvalũku ma kambuni ya silikalĩ ya kũtumbĩthya mathangũ. O na ũu wĩ o vo, nĩyaweta yĩthĩwa ĩyĩkya vĩlũ ĩkoaninĩ ĩla ateti kauta ma kĩvĩla kya ũsumbĩ meenda mongelwe masembanĩ ma kĩvĩla kĩĩ. I think you know that we are running out of time. Right away, we cannot talk about not printing ballot papers. We don't want to create any doubts. I think Kenyans must be sure that going ahead, we are going to have election. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kĩnene kya ndege kya JKIA mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben. Tũsonge na mbee na maũvoo meũkonia ũteti. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya kyama kya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwavũthĩĩsya maũvoo ala methĩĩtwe mainyaĩĩkw'a ma kana akalea kwĩkonia ũsakũaninĩ mũnene. Aiweta kana kĩla ũneekie nĩ kũkany'a avinzani make na ala ũkweta ta mena mĩvango ya kũng'ea kula syake. Aineenea ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Kirinyaga e mwamba na mũnini wake Martha Karua katĩ wa ndongoi ingĩ, Raila nĩwasya kana ena mũĩkĩĩo nĩwe ũkatw'ĩka president wa katano wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kavindanĩ kau, nake Karua nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ ya Azimio ĩkokitana na ũlũsani. Joseph Kĩtheka nĩ livota witũ. Kwa mũthenya wa katatũ kĩatĩanĩsyo, Raila Odinga na ngwatanĩo yake ya Azimio UKA nĩmaendee kwĩkũnĩa maleve kĩĩmanĩ ũmũnthĩ maivika kaũndĩnĩ ya Kirinyaga. Raila eatĩanĩte na atongoi kauta ngwatanĩonĩ ii evo mũnini wake Martha Karua, Babu Owino, Junet Mohamed, gavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu, Maina Kamanda katĩ wa atongoi angĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Raila nũtũmĩe ĩvuso yu kũtavya nzama ya ũnyuvani wa mĩvaka vaa Kenya, IEBC, ĩtongoew'e nĩwe Wafula Chebukati, kana mayĩ na thĩna na ũsakũani. Ĩndĩ laundi ũũ nĩmakyene na mayĩsa ĩtĩkĩla ũkengani o na ũmwe ũvikie na ũtwaĩw'a ũsakũaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Jana niliongea, nataka kwanza, jana niliongea juu ya tume ya uchaguzi, na niliwaonya ya kwamba hatutaki wao waharibu uchaguzi inakuja. Sisi kama Azimio la Umoja tuna hakika tunashinda hii uchaguzi. Tayari tuko zaidi ya 65%, tutashinda na zaidi ya 70%. Kwa hivyo, sisi hatuwezi kususia uchaguzi. Sisi hatuwezi, we cannot boycott elections. Nake Martha Karua nĩwaweta mavĩta oou nthĩnĩ wa mĩthenya 100 makaĩkĩĩthya nĩmatheesya ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya, vamwe na kũtheesya mũtu nĩ kenda Akenya maeke ũnyamaa. Si gharama ya maisha imepanda? Si gharama ya unga imepanda? Kila mahali tunaenda watu wanaonyesha nini? Tumbo. Tondũ kwĩna ng'aragu kana gũtĩ nayo? Raila Amolo Odinga, ambaye ni kinara wangu, ameahidi ya kwamba tukiingia kwa serikali, kazi yake ya kwanza itakuwa ya kuleta gharama ya maisha chini, kuleta unga chini, kuleta mafuta chini, na ile mambo yote inafanya gharama ya maisha kufanya nini? Kupanda. Yule jamaa anaitwa Wetangula, ambaye kazi yake ni madeals kutoka gold mpaka kila kitu, alikuwa ameandika barua kwa IEBC ili achukue commission kwa mambo ya printing ya tender. Sasa tumepeleka hizo vitu kwa DCI. Mimi nataka huyu Wetangula ajitayarishe, saa yoyote ataitwa na DCI. Huyu ndio alikuwa wakili mkubwa sana, tukishikwa akiingia kotini kutupigania, huyu mama Martha Karua. Huyu alikuwa amefungwa. Nyinyi sasa munaona pahali tumefika. Hawa wengine munaenda mukiimba majina lao, walifanya nini siku zile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua walikuwa wanapigania Kenya? Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Nĩ mũvea mũno, Jose. Na ĩndĩ tume kwa asu, na tũyũka kwa asu angĩ mawetwa nĩ Ngilu, hao wengine. Mũkiti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa President Doctor William Ruto, nĩwamwenda mũvinzani wake mũnene ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, aeke ũlikĩlĩĩla nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa nĩ register yĩva yaĩle ũtũmĩka. Aineenea kauntinĩ ya Marsabit ndambũkanĩ sya kũmantha kula, Ruto nĩwawetaa kana Raila nũlikilwe nĩ nzeve nũndũ nĩwĩsĩ ndesa kũsinda, na yu eenda kwĩyũmbany'a kũlea maũsũngĩo o ĩngĩ. Aimũtavya ethĩwa ndakwenda kwĩkony'a ũsakũaninĩ wa mwei wa 8, anengane mũndũ ũngĩ ũla ũkasindana nake. Agnes Mulewa nĩ livota witũ. Ajenda yetu nambari moja. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya ndambũka kauntinĩ ya Marsabit kwa mũthenya wa kelĩ kĩsionĩ kyayo Ilangalani, na vala Ruto eĩ mũamba na ndongoi ingĩ sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, evo Kithure Kindiki. Watu wa Loyangalani, mtakubali tuunde hii serikali ya mahasla? Ruto nĩwavinga vanene ndeto sya Raila Odinga sya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩtũmĩe nzĩa ya manual ya ũkũna kula ĩvindanĩ ya ũnyuvani, aiweta kana mwakanĩ wa 2017, Raila nĩwakũlisye nzama ya ũnyuvani IEBC ĩtũmĩe electronic register kwa ũkũni wa kula, na yu enda nzama ĩĩ kũtũmĩa manual, na kĩla Ruto aweta kana wendi woo ndwesa ĩtĩkĩlwa nĩ IEBC nũndũ ũũ nĩ ũtee na kativa. You are the people who said you wanted an electronic register. In 2017, you went to court so that we can have an electronic register. Now you have changed goalposts. Now you want to tell us you want a manual register. Please make up your mind. IEBC have already set the game for 9th of August. O ĩngĩ nĩwakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũĩkĩĩthya nĩyatwaĩĩsya ũnyuvani wĩ naw'o na haki, na ndĩkese kwĩtĩkĩla kwĩthukĩĩsya wendi wa ngwatanĩo ya Azimio wa kũtũmĩa nzĩa ya manual ĩvinda ya ũsakũani nũndũ menda kũĩĩa ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza kura. Now that you have discovered that you do not have the votes to win this election, and you have also discovered that the state and the system cannot help you, please stop the blackmail, stop the intimidation. IEBC is an independent institution. It cannot take instructions from any candidate. We want to ask IEBC to carry out their mandate in accordance with the constitution and should not accept any ultimata from anybody. Lakini jana mlisikia ule mzee wa kujiapisha, ule wa Tibim na Tialala, ati anasema ati yeye anaogopa uchaguzi, anataka kususia. We want to tell Mister Kitendawili from Loyangalani that, my friend, read the constitution. IEBC is an independent commission. And I want to tell my friend, Mister Kitendawili, you cannot be a player and a referee at the same time. Lazima uchague, either ukuwe mchezaji ama ukuwe referee. Si ni kweli? Si ni kweli? Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Nĩ mũvea mũno Agnes nũndũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngwĩaa no vaa Mũtongoi TV vala ũkwataa maũvoo onthe meũkonia ũteti vaa Ũkamba na Kenya yonthe. Na ũmũnthĩ nĩ ũla mũthenya wa kĩlungu kya ũsakũani 2022. Vaa mwendonĩ wa saa 3 kamũndĩlĩ twĩtha twĩkomana tũneenee maũndũ ma ũteti ala maendee na kwĩkinyĩa kwa oyu. Nĩ ũthyũmũo o mũnini na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩvo livoti yĩ mwanya ya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana. Kwoou ndũkathi vaasa, ngewa ĩsu nĩyũkĩte ĩtina wa ndatĩka mbũthũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, mũsyĩnĩ wa Masakũ, matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, Wathanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nĩwaweta kana ndeĩsa umĩa masemba ma kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩsu. Ayasya kana kĩvĩla kĩu nĩ kĩnene na kĩthengeanĩe na kĩla kya ũngavana. Kibwana kavindanĩ kau nĩwavũthĩĩsya ala methĩĩtwe maiweta kana we nĩ mũkũũ na aĩle kwĩvetanga ũtetinĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na mũandĩki na mũsomi witũ wa maũvoo Stephen Mwema, Kibwana ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo wa Musyoka kwa kwĩthĩwa aendee na kũkambĩnĩa ateti ma kyama kyake oka, ainengane ngelekany'o na kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, vala Kalonzo ũnendekethasya Nzioka Waita wa CCU amwathũkĩe Wavinya Ndeti wa Wiper. Ngavana wa kaunti ya Makueni, yu mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩĩ na kyama kyake kya Muungano, nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kũkũnĩa maleve ateti ma kyama kyake kya Wiper mbũmbanonĩ sya Azimio One Kenya, aivya yetheka nzeke sya kana nũkumya masemba aa ma ũseneta wa Makueni atiie Daniel Kitonga Manzo, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Wiper ungu wa Azimio One Kenya. Nyie ndasya ũmwe aendosiwe na Azimio katika whether nĩ kĩĩ kya ũseneta. Ndasya ũmwe aendosiwe. Nũndũ ndikwenda vesa ũtw'e kana nĩnanengiwe kĩvĩla nĩ Raila. Katika ũmbano wa Azimio, vai vandũ vamwe waĩsa kwĩndĩtye ũseneta. Okay. O tondũ ndeto sya ũseneta Ti laisi kwĩtya ũseneta kanisanĩ. Stephen, ĩmwe, ti ũseo o twĩ katika Azimio, maũmbano ma Azimio, ũkesa kwĩthĩa asya kana eenda Wiper yĩ yoka. Na kwanza ti ya andũ amwe tondũ neekie Masakũ. Atasya kana Waita aumie Wavinya kula. Vai kĩndũ kĩvutho wambĩĩaa katiĩla katĩ. Na yu wethwa ve andũ maemiwe nĩ kwĩtya kĩvĩla, yu mambĩĩa kwĩthwa na maũi ma mũthemba ũsu to vandũ voo. Aineena na Mũtongoi TV, Kĩbwana nĩwaleana na ngewa kana kĩvĩla kya ũseneta nĩ kĩnini mũno kwake. Ayasya kana kĩvĩla kĩĩ nĩkyo kĩũtetheesya kaũnti kũkwata ilovia sya kwĩana. Kĩvĩla kĩĩ kya senate na kya ũgavana nĩ mavatha, nũndũ seneta nĩwe kũu Ilovi ũũngamĩaa silikalĩ sya mũtiĩko kana kaũnti, na aimantha mbesa isu, aiseũvya mĩao isu, aimantha mbesa, mindo, maendeeo angĩ kuma silikalĩ ĩla nene, kuma kũla kwĩ ndona ĩtwa ya gavana, nake gavana aithũkũmĩthya i mbesa. Na ĩndĩ seneta atĩsa ũsĩ kana mbesa isu nithũkũmĩthiw'e nesa. Yu kwoou andũ ala mekwasya kana seneta nĩ kĩvĩla kĩnini, matĩsĩ kĩla mekwĩtya. Kĩbwana nĩwaleana na ngewa sya amwe kana eĩtye kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta nĩ kenda kwĩvitha kumana na movalũku ala silikalĩ yake ĩneethĩiwe namo ĩvinda ya ũtongoi ta ngavana. Ũndũ ũsu wĩ maũi maingĩ mevo nthĩnĩ, maũi kana propaganda. Nũndũ yu myaka ĩla ĩsyaĩtw'e nĩ ũla ũsyaasya ũndũ mbesa itũmĩĩtwe, ti Auditor General, nũsyaĩtye akatialya o mwaka wa yu ũyũ ũthela. Yu kũu myaka ĩsu ĩngĩ yonthe nĩwasyaisye syĩndũ isu syonthe syaneenewa. Yu kũu no mwaka ũsu ũmwe wĩkĩte ata ũtialĩte. Ĩla wathi Senate, wethwa ve kĩndũ kĩkũkonetye, ona ti Senate ve voka ona va, ndwĩkala katika nzama ĩsu. No mpaka wĩwe kana nzama ĩsu ndwĩka ata, ndwĩkala. Kavindanĩ kau, Kĩbwana nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa kana we nĩ mũkũũ mũno aĩlĩte kũthyũmũa. Ayasya kana kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta kĩenda mũndũ mũkomau, na ĩngĩ asya kana Raila na Kalonzo o namo nĩ akũũ na maiwetawa. Yu twatw'ĩka nĩtũũthũkũma mũndũ, nĩwĩsĩ nũthũkũmaa ũkesa kwĩthĩa nĩvekwoneka mũndũ ũsu ũkũthũkũma ũu, vau vati ũkũũ wĩanĩ ũsu, mũndũ ũsu ena vinya mwingĩ wa ũthũkũma. Na yu twĩ ĩmwe nakũlasya aũme asu amwe ma Wiper ngamakũlya ĩndĩ, na yu na mbona mwĩasya nĩ mũkũũ na Kalonzo no mũkũũ kũte inyie, na mũtĩkwasya nĩ mũkũũ, mũtĩkwasya Raila nĩ mũkũũ. No kũla kwenda kwasya andũ maitũ, nũndũ mũndũ ndena kĩtumi kĩseo kya kwasya nĩele kwĩka kĩndũ kĩĩ, nũndũ ninyie mũseo kũtengany'a kwa itumi isyo w'o. Ayuma kĩvĩlanĩ kya ũngavana, ĩtina wa ũsakũani ũũ ũkĩte atakakĩtya yĩngĩ, Kĩbwana nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kũtũngĩa mũvea ene nthĩ ma Makueni kwa kũmũkwata kw'oko aimathũkũma ta ngavana myaka 10. Na nĩngũtũngĩa andũ ma Makueni mũvea mwingĩ nũndũ wa ũnenge mwanya wa kwĩthwa ngavana woo myaka yu yĩendee kwĩthwa yĩ 10. Wĩa ũsu ona wĩ vinya, ũnaĩ mũyo mũno vyũ nũndũ wa ũthũkũma na mwene nthĩ wa Makueni. Na ĩngĩ nĩtũngĩe Mũtongoi TV mũvea nũndũ wa kũmbĩta tũneene. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. O naku, Profesa, nĩ mũvea, na mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwaku, Steve. Tũsonge na mbee. Avisaa ũla ũũngamĩte mũvea wa syana kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Emily Kĩmanzi, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti na asyai ala mekwĩtĩkĩlya syana kwĩkonĩa maũndũnĩ ma ũteti ĩvindanĩ yĩĩ syana ivingĩte sukulu. Ndaelesya kana ala meũkwatĩkana nĩmakwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Emily aneena ĩvinda yĩla evikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a mbee wa 80 ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, kĩla kyatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya mũsyĩ wa ũsũvĩa syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe wa Jitegemee vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nũvikie vo na atũtũmĩa livoti ĩno. Emily Kĩmanzi, na ũla nĩ ovisaa mũnene kuma mũveanĩ wa syana vaa Masakũ, nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha mayosea matambyo ateti ala meũkonĩa syana maũndũnĩ ma ũteti na asyai ala meũlekya syana ilike maũndũnĩ ma siasa. We ũĩtya kĩvĩla, eka na syana, nasya syana syekwane asyo itw'ĩkwe syana, na twamanya kana nue wĩ na kĩu, nĩtwose ĩtambya ya kũandĩkĩa IEBC tũcomplainĩte ta ovisi wa syana, nũndũ ndwaĩle ũtũmĩa syana kwa nzĩa yoyote. In fact, wamona waĩle ũmea menũke, nũndũ mayĩelewa ĩ kyaũ kĩendee, maĩle ĩtha makwetye maũndũ, maĩle ĩtha maithaũka. I mean, twekanĩa syana itw'ĩke syana na tũikaitũmĩe ĩvinda yĩĩ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩle. Aneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a mbee wa 80 nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya ũsũvĩa syana kya Jitegemee, vala director mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Jennifer Mwĩkali Katiwa waelesya kana vena vata wa ũsũvĩa syana ndiwa na ila syendee na ũthĩnĩa mĩsyĩnĩ. Jitegemee Children Program, kĩeleelo kĩnene kyayo nĩ kũtethya syana ila itatonya kũtethw'a nĩ asyai moo nĩ kenda mavikĩe kũkwata kĩsomo. Nĩkwĩthĩwa kaingĩ asyai nĩmethĩawa mate na mbesa sya kũtethya syana syoo, na tĩisyosa nthĩnĩ wa Jitegemee, tĩimasomethya sukulunĩ o ila meũsomea mayĩnũka mĩsyĩ kwoo, lakini tĩimasupport na uniform na iatũ na syĩndũ syonthe ila mekwĩtwa sukulu, no kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasoma o ta syana ila sya andũ ala me na mbesa. Kwoou twĩthĩawa tũimokĩlya o namo makwate kĩsomo. Kwĩ ũmũnthĩ, amanyĩw'a mbee wa 80 nĩmeetha maikĩwa ngovia, vala nĩ amwaitũ ũndũ ũmwe na amũika, na ala mekwĩtha mailika mawĩanĩ kĩvathũkany'o mevo mawĩa ma ũtuma, kũua, kwĩkĩa mĩvaivo, katĩ wa mawĩa angĩ. Ũmũnthĩ twĩ na graduates 80 kuma kwa Street Business School, mũvĩa ũla tũvikĩĩaa kũvundĩsya asyai ma syana sitũ kana guardians sya syana sitũ ũndũ wa kũvingũa maviasala manini no kenda makethĩwa me na ũtonyi wa kũtethya syana ila tũtanatethya ta Jitegemee. Na twĩ na syana 10 sya kuma university different nthĩnĩ wa Kenya ala ma graduate ũmũnthĩ. Daniel Mwongela, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Jitegemee kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku. Na tene syo syana siasa nĩkĩ? Nĩ mũvea mũno Dan. Mwĩĩ wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 27, ũla ũnasavũkie kĩthimanĩ kĩmwe kĩna kĩw'ũ mũthenyanĩ wa ĩyoo kuma ũtũinĩ wa Kavita kĩvalonĩ kya Mũtune, Kĩtui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kĩtui, kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumw'a kĩthimanĩ kĩĩ nĩ maovisaa ma volisi me mũamba na ala ma Mũsalaba Mũtune vamwe na ene nthĩ. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ kivũ wa Mũtune, Jamie Kalũa, na vala wakũlya andũ kwĩvetana na mĩtuo ya kũthaũkĩa nthongo sya kĩw'ũ, nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwoo, na ĩngĩ kwĩvetangana na kũtukĩwa mũno kwĩsũvĩana na mbanga ta isu. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma mũsyĩnĩ wa Kĩtui. Mwĩĩ wa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũnasovokie kĩthimanĩ kĩmwe kĩna kĩw'ũ kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ kuma loketioninĩ ya Kaveta, Kĩtui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kĩtui nĩwesa kwoneka olelete kĩthimanĩ kĩu ĩtina wa kũmanthwa amina kũsovoka kĩthimanĩ kĩu ũtekwoneka. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ meiweta kana mwanake ũũ ta ũnaendee na kũtava kĩw'ũ kĩthimanĩ kĩĩ ĩtina wake kũsovoka vo, maũvoo ala mekĩĩthw'a nĩ kivũ wa Mũtune Jamie Kalũa, vala waweta kana matetheanĩsya na maofisa ma volisi me ngwatanĩo na ala ma Mũsalaba Mũtune kana Red Cross, vamwe na ateti kĩvathũkany'o ala makũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o vamwe na ene nthĩ ma ngoo ya ũlau, vala kĩthito kyoo kyasyaa matunda na kwovosya mwĩĩ wa mwanake ũũ. Nĩ vaa ũtũinĩ ũũ wa Kaveta sub-location. Twĩ ĩyoo, nĩnĩkwatie information ya mwanake ũkwĩtwa Mũtĩsya wa Kĩvindyo, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 27, ambao nũnalikile kĩthimanĩ, na andũ matetheanĩsya mũno, twatetheanĩsya na andũ ma ngoo ya ũlau kumya mwĩĩ wake ĩyoo, lakini weethĩa twĩnavikĩa kũumya, kwoka nĩkũtukie. Kwatuka nĩtwokea ĩngĩ kwakya kyoko tene tũtetheanĩsye na andũ ma Red Cross na anene onthe vamwe na ma MCA aspirants monthe twĩ namo vano. Ĩĩ, lakini at long last mwĩĩ ũsu nĩwesa kumw'a. Jamie nũumya ũkany'o mũvyũ vala wakũlya ene nthĩ kwĩvetanga na mĩtuo ya kũthokea nthongo sya kĩw'ũ, nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwona ĩngĩ kwĩvetanga na kũtukĩwa, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti, no kana kwĩsũvĩana na mbanga ta ithi. Na nĩtwatetheanĩsya na mavisaa ma volisi na twanengane mwĩĩ, twatwaa Kitui Police Station. Kĩla ngwasya nenda kumya ũkany'o kwa andũ onthe kwa ĩvindanĩ yĩĩ mũno mũno ya siasa, andũ mekatukĩwe. Ethĩwa nĩ siasa siũkũnwa vandũ, ikũnwe na andũ mena ĩka. Mwĩĩ wa mũtũtie nĩwoswa nĩ maofisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral, ũkunĩkĩli ũendee. Ũu nĩw'o ũkany'o ũla ngumya, na ũla ngũkwata ekĩte atũlĩte mĩao ĩsu, ningĩ nĩtũũndili nake. Na kĩla kĩngĩ ngwendaa kwasya, nendaa kwasya nĩ pole kwa andũ ma ĩtũa yĩĩ ya Kaveta na Mũtuni jumla. Ngai amanenge ĩvinda ĩte na vinya. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kitui vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ pole mũno kwa mũsyĩ wa mũtũtia, na nĩ mũvea mũno Bwana Kyalo. Na tume kũla kwĩ Kyalo, tũthi kũla kwĩ mwĩĩtu wa mũsee nĩ Angelina kũya Mombasa. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyakũlw'a yaĩlye ũtheu sokonĩ wa Kongowea vatanĩ wa kwaĩlya ũtandĩthya sokonĩ ũsu, nĩ kana atandĩthya methĩwe na mawĩthyũlũlũko matheu ma kũendeesya viasala syoo. Ũu nĩ kwĩanana na mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya VDP, Hezron Awiti, kavinda kala watambũka sokonĩ ũũ e mwamba na Bwana Eric Gitongo, na ũla nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Nyali. Angelina, ũka na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala watambũka sokonĩ wa Kongowea kũmanya mathĩna ala mekũmbĩla atandĩthya sokonĩ ũũ, mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya VDP, Hezron Awiti, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona atandĩthya asu maithũkũmĩa mawĩthyũlũlũkonĩ mate matheu. Aitũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kũlea kũthĩnĩkĩa mavata ma atandĩthya. Kongowea iko chafu. Eh? Na muuliza administration ambayo anaondoka hapa, anaitwa Joe. Alisema yeye ni sultan. Yeye mwenyewe alisema yeye ni sultan. Mimi sijasema, yeye ndiye alisema. Kule Arabuni hatujawahi kuona sultan anaishi kama Kongowea hapa. Kongowea ni shida, shida mpaka siku ya mwisho. Hawezi kuwa namna hiyo. Hawezi kamwe. Haiwezekani watu wa Kongowea wanalipa taxes, ushuru, na wanaishi kama na dhiki ya shida, shida kama siku ya mwisho. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Eric Gitonga, na ũla nĩ mũteti ũla wĩyĩũngamĩtye kũkitĩa ũyumbe wa Nyali, na vala wathana kana alika ũtongoinĩ, akavikĩa kũthĩnĩkĩa mavata ma atandĩthya sokonĩ ũũ wa Kongowea. Hii soko iko na uchafu mwingi sana. Hii inakaa kama hakuna watu wanafanya biashara hapa. Chakula inaletwa hapa, watu wanatoka hapa wameshikwa na magonjwa kwa sababu ya uchafu ile iko katika soko ya Kongowea. Sisi kama watu ambao wanataka kuongoza hii mji wa Nyali na Mombasa kwa jumla, tuko na mpango wa kuleta usafi, kufanya vitu ziwe nafuu kwa license, zikuwe nafuu hapa, kwa sababu watu wanalia juu kule kuna baridi, akina mama wanalia, vitu zile nyepesi zinafaa kwenda juu, mpangilio hakuna. Maũndũnĩ ma ũsesei, ateti aa nĩmaelesya kana malika ũtongoinĩ makavikĩĩa kũmathĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte. Mimi nikipewa nafasi, kitu ya kwanza tutaangalia kwamba soko number one imejaa. Imejaa kiwango ambaye hatuwezi kuendelea kuweka watu namna hii. Tutajenga soko ingine Nyali to extend the growth ambayo tunaona hapa. Ya pili, nitajenga every sub county a bigger market. Tukipata hii nafasi ya kuongoza Nyali na county, tutageuza mambo mingi sana. Watu wa Mombasa wameteseka, watu wa sokoni hapo wameteseka. Hapa ni uchafu na mambo mingi ambayo hata haieleweki. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na mũthya nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma golf na ala malanĩtw'e nĩ kambuni wa mĩkũũmũkanĩlya wa Safaricom mũkondo wa mũonza nĩ mekũsyokethya wikendi ĩno kĩwanzanĩ kya Par 73 Golf Club mũsyĩnĩ wa Nakuru. Mathaũ aa makakũnĩa athaũki mbee wa 250 kuma ĩlembetanĩ ya Rift Valley vamwe na isio ingĩ ta Ilovi, Kisumu, Kakamega na Kisii. Ĩthaũ ya andũ aima kana senior tournament ĩvanĩwe wa thanthatũ, nayo ya syana kana junior tournament ĩkathaũkwa wa kyumwa. Nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya mũsyaĩĩsya kwondũ wa ũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa ũvilingi wa maũvoo, mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa aandĩki maitũ ma maũvoo na ũla wandetheesya kũmbany'a Ũvilingi wa maũvoo ngalĩkonĩ ĩngĩ, Stephen Mwema, na vaa studio twĩthĩwa nake Sharon Ndinda ayaalyũla kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩana saa 3 kamũndĩlĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ũsakũani 2022, na ũmũnthĩ twĩthĩwa na aeni atatũ. Twĩ nake Kalwethas Mbatha Mũtĩsya, mũteti wa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North, na ĩngĩ twĩthĩwa nake Francis Wambua Kavyũ, mũteti wa kĩvĩla kya MCA kũya Kĩnani Mathatanĩ Mavoko, na ĩndĩ twĩthĩwa nake MCA wa ward ya Mũlango nĩ kũya Kĩtui, Jehosephat Nzamba James. Twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ ala maendee ma kĩũteti, mũno mũno aa ma opinion polls. Kwoou twĩthĩane saa 3 kamũndĩlĩ Ũsakũani 2022. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ kwa oyu nĩũtĩa na kĩlungu kĩ mwanya kya ũima wa mwĩĩ wĩ nake Doctor John Munywa wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics. Tiwa nesa.